Jotono kha kaham tei hamjakmung yapharo. Haikhe tini chwng haino hai special kok lama ma phaikha. Norok jotono saimano, borom gwnang BJP ni leader tai Bidhan Sabha ni speaker Biswabandhu Sen bo o ha yakarwi mwtai chalangkha. Hwnkhe Tripura hasteo obo kaisa BJP political party ni bwkhaktwi belai kheno tamnai khao kha khammani tei bwkhao kosto leader rokni koklamni bisingtwi khaiwi chwng khnakha. O jorao borom gwnang LOP, Leader of Opposition Party, bobo o borom gwnang Biswabandhu Sen mwtai chalangmani no kitingwi tamnai kha khammani kok janokha. Hakhe o jorao phaidi Tripura hasteo bini obdan, BJP political party tai BJP government no phaitani bubutwi bubutwi bini contribution tongmani chwng aborokno twiwi kisa koklam salaino. Oboni yagulo je mansak jora twi chwng bwskang aguk lainai, hwnkhe phaidi khe tini chini logi tongo borom gwnang sir Dilip Kumar Debbarma haino hai chwng bini khuktwi khna laino tinini kok bese bo sir. Hwnkhe puila ono lamsogo tai tinini kok lamo puila ono jotono no kha kaham tei hamjakmung yapharo sir, khulumkha sir. Hwnkhe phaidi chwng tini specially silaino borom gwnang Biswabandhu Sen je mwtai chalangkha, bini Tripura hasteo je BJP political party Tripura hasteni power o phaimao, bini contribution rok bahai, bini political attitude rok, bini BJP political party o bini bumswk jotni bhumika tong, aborokno twi chwng kisa silaino sir. Biswabandhu Sen bo emnite rajniti ongthongmani swkang bo ekjon bebsayi tongmani. Protistito bebsayi Dharmanagorni. Bini ekta hotel tongo. Amtwi ah jagao bo contract tontrak no khaikha na agi bo. Tamo khe abo sasuk manya. To bini aro Dharmanagoro jotla hotel tongo. Dharmanagoro. Dharmanagor hotel. Hotel bumung pok thaka. Ang nije jokhon North District o 1995 hoite 2000 jora twi ang District Education Officer hisebe kam khai phaimani obhigota tongo ani. Ophuru aro tongphuru ang Kailasahar, Dharmanagar, Kanchanpur soho bibhinno area o gulukha. Dharmanagar o bishisto borok bo somoi ma ang sinini khe. Hwnkhe bobo emnite bektigoto bhabe ani somporko wngliya, jehetu bo bebsayi tongmani. O somoio o je Romendra Nath bo aphuru speaker tongma, left front amol. Hwnkhe Subodh Das, borok hai bobo Dharmanagar no kwchangni neta. Hwnkhe aborok ang sinio aphuru borok bai kam khlai ma khlaiya aphuru. Hwnkhe Biswabandhu Sen no aphuru ekjon bebsayi hisabe saimano. Kintu bo prothom Congress ni wngwi bo election o prothom bar bwchakha 2008 o. Aphuru bo jitikha. Hwnkhe 2013 bo Congress ni wngwino bo Dharmanagar hoite bwchakha, aphuru bo jitikha. Hwnkhe 2017 thangwi khe bo BJP jogdan khaikha. BJP jogdan khaikha. Haikhe BJP jogdan khaimani pore bo 18 thangbai, 18 ni Bidhan Sabha nirbachon o jokhon power o phaio BJP, aphuru bo jitikha BJP ni candidate hisabe. Aboni pore 2018 ni pore 2023 o thangkha Bidhan Sabha, aro bo jitikha. Hwnkhe boni sorkari pod bo tongmani khe bo prothom deputy speaker ekta terms tongkha. Aboni pore kheno thangnai ADC ko thangnai Bidhan Sabha election 2023 ni paimani pore khai bo speaker hisabe bo chongjakha. Hwnkhe ayang sana thangkhe tabuk Ayang North Tripura ni ekjon Biswabandhu Sena ekjon neta no kwmama bai BJP ni ete birat khoti wngkha hinwi chong. Karon bini je probab tongmani o area o jonosadharon je jogajog tongmani abo, aboni bikolpo neta sabo wngnai tabuk. Abo kaisa naharlaijak, mane bini poriborte sabno neta hin chongjano BJP ni. Tinku Rai tongo montri, bobo Dharmanagar ni no. Hingke Tinku Rai to onek junior bini silai. Hingke Biswabandhu Sen thwimani abo BJP ni thani ba rajyo basini thani tamoni je sorkar aroni ekjon bolisto neta no kwmama khlaikha. Hingke abo bahai khe BJP party o khoti no puron khai nai bikolpo neta ni bumung rok chonglai no hoito. Tei kaisa wngkha tabuk Bidhan Sabha o odhyokkho niyok ma khainai. Bidhan Sabha ni tabuk deputy speaker hisabe tongo Ram Prasad Pal. Hingke potro potrikar madhyome jeta khnamani saimamani hingke tabuk Da Rampada Jamatia no speaker khainani. Tei koyekjon bumung tongo, amoni bisingo Da Rampada ni bumung ni sombhabona tongo hinwi khnao. Thwimani swkangno jehetu dirghodin bo osustho wngwi, usuk wngwi prothom bono GB bhorti khaikha. GB bhorti khaimani pore ILS o shift khaikha. ILS shift khaimani pore ulo khai bo South India ni ekta hospital bono twlang thangjakha. Hingkhe aro onek din romwi bono chikitsa khaimani pore susto tongo hinwi. Hingkhe hothat sakai soni o khai swkangni, miyani swkangni salo thwimani khobor social media prothom nugo. Chief Minister bini social media o bo saklaikha je dukho prokash khaikha, suk prokash khaikha. Abono ang share bo khaikha. Aro ang bo prothom aro bini bono nugo. Hingkhe por, amo por khe potrika kakha, kumuni channel o kakha. Hingkhe tabuk ekdike Bidhan Sabha ni odhyokkho ni pod puron. Tei kaisa wngkha 6 mas ni bisingo no uponirbachon ma khainai. Niyom onusare ta. Biswabandhu je constituency je bo jitikha, o constituency tabuk MLA kwrwikha. Hingkhe o hisabe tabuk a jaga o nichino bono bikolpo neta hisabe chongnai, hingkhe bini onuposthiti, bini uttoradhikari sabo wngnai. Abo ekta BJP ni thani challenging samung, karon bini khoti no to puron sosa khai manglak, hai phano bikolpo ekjon borok no to daityo ma boknai. Amtwi dhoron neta, kunu borokni neta BJP ni bisingo ang khnaya, hoito local rok jara BJP songothon bai jukto tongnai borok saimano no sabo wngnani sombhabona tong, nichoi khoroksa wnglak. Bes koyekjon dabidar wngmano. Jai hok, abo khe rajnoitik thangkha. Bekti jibono to bo ekjon sofol, ekdom bebsayi. Rajniti neta hisabe bo sofol no, char char bar Bidhan Sabha election o duita dol hoite prarthi wngwi bo jitijak. Deputy speaker ebong speaker wngkha. Rajniti phaimani swkang bo ekjon silpi tongo, jatra, natok, amtwi rogo bini khub ruchi tongo. Hingkhe bo tamo Rani Sultana amtwi hwnwi ekta jatra party o bo badsani bhumika obhinay khaimani abo khub o somoini borok jara nuknai rok ba silpi moholo abo khub prosongsa ma kha hinwi khnao. Hingkhe bini abo tei kaisa silpo sanskriti bai jukto tongmani abo ekta silponi khetre bini obodan tongo. O Dharmanagar phaisingo emnite Sylheti bango. Sylheti. Aibo Sylheti. Hingkhe aro bisingo Dharmanagar, Kanchanpur rogo aro Debnath Nath Somprodai bai Das, SC. O Das rokni pradhanno bisi, borok no rajniti o borokni dapot bisi ta, community hisabe. Hingkhe ayang Bangladesh bai jukto tongma khe borok bises bangno Sylhet hoite phainai rok, Sylheti. Sylheti rokni nature characteristic ekটু alada tongo. Ang bo aro tongwi sai mankha. Jemon borok chwng haino Tiprasa haino borok mane siddho chal, mane mairung nungjak chaya borok. Borok buji bono atong mairung chao. Hwnkhe boni aingni wasa phano boni culture, Sylheti culture ektu different. Borok emni theke shilpo sahityo chorcha o borokni ekta birat obodan tongo. Haikhe prothom British amolo borok no prothom chakri bakri hamnai rok. Ebong ayang besir bhag no nwng telecommunication nini, tamse kamo post office rogo kwbangma chakri khainai ao Sylheti bisi bang. Sylheti rok jekhane thango borok kisu songkhok wngkhano borok Sylheti committee khaikhu. Buji khana? Abo no soba khe kailai bolai borok Sylheti somajni baire kaina naiya. Idaning tao kailai betikrom kintu normally borok kaina naiya. Sylheti somproday ni kailai bisi. Hwnkhe tei kaisa wngkha borok mane Sylheti bhasha bo jehetu alada kisa kubun jaga Sylheti bai nini o je Noakhali rok kok salai bujilai glak. Aswk phelai da. Hwnkhe borok ni ongso no Sylheti ni ongso no bisi tabuk Silchar rogo. Silchar rogo je Assam o tongnai rok bo Sylheti no bisi. Assam o je wansa tongnai no bisi. Amo no borok Dharmanagar hoite chikitsa khaina Agartala phai borok Silchar thanglai bisi. Ayang no sampa kok subida kok. Kailai bolai bo borok Sylhet bai bisi somporko. Bujikha? Hwnkhe borok emnite ayangni poribesh poristiti ektu alada, borok jemon Durga Puja aswk jonopriyo ya. Acha. Unakoti North District o. Bong thani khe Kali Puja se bisi. Kali Puja ni somoi se borok bisi kotor khai mwtai khai kwbang khe khai, Durga Puja khe kom se. Tabuk hoito abo kisa change wngkha na, kintu muloto borok Kali Puja no kotor khai kaio. Abo khai samajik sanskritik dik poribesh ta. O poribesh o bo achai 1953 o achai bo. Bini thwiphuru umor wngkha 72 bosor o bo thwikha. 72 bosor boyos o bo thwikha. Hwnkhe bo education khe MBB college hoite no 1975 abo Calcutta University ni under tongmani aphuru. 1975 o bo degree course mane paikha, mane porikha bo, oro pai ekhon bo BA pass khaikha ta. Degree complete khaikha. Mane degree jora twi bini education qualification. Hwnkhe tei bini bihik ekjon teacher, kormochari wngkha khna-o, phwrwngnai tamo wngkha khna-o, retired wngkha tabuk. Hwnkhe bono kisu din age bo boyos to 72 bosor bo aswk wngya kho, kisu din age bo bono ekta jaga o Dharmanagar bini kormi ni loge bike kamo nukha. Bike. Bike kasai tabuk kai mankho. Hine abo kamo ekta social media rogo nukha ta. Hwnkhe aboni kisu din pore no stroke wngkha khna kha. Hwnkhe stroke abo khub sombhoboto abo major stroke no, stroke ni pore bo coma thangkha. Kisu din bo coma obosthai no bono oro hoite shift khaijak khna. Haikhe major attack wngkha, abo rang bai simi borokno bachai maya bwle, treatment bo simi limitation tongo. Mane o stroke bini brain o onek bisi damage wng thangkha na. Haikhe sabik bhabe no bini dead body tini sokpainani kok. Haikhe aphuru bini doliyo netribrindo rok BJP ni ba sorik dol rok joto bono shraddhanjali riwano jano gano. Hoito Dharmanagar twlang thang dead body. Bini poribar je siddhanto no abo wngnai. Haikhe oro jemon Agartala o doliyo karjaloy phaino tubjagano, Bidhan Sabha o tlangjagano, bo jehetu aro no odhyokkho. Ebong Bidhan Sabha ni MLA temla rok joto ma tong, montri tongnai, shraddha janana bagwi. Aboni pore hoito Dharmanagar o tlangnai, karon aro doliyo kormi rok, paribarik attiyo sojon rok kwbang khe bono aro bo nasinglai tongkhna. Karon omo ekta birat sunnota sristi wngkha Dharmanagar ba Unakoti phaisingni, borokni BJP ni kormi somorthokni bisingo abo swabhabik. Hwnkhe rajniti o jeswk phelai tongthu, democracy o soujonnota, vote, sistachar abo phunuk joto dolni bini birodhi dol nungthani saka LOP, Birodhi neta to prothom no bini daityo kwlai abo. Sanani hwnkhe bo Bidhan Sabha ni bo se birodhi dol ni neta hisabe ain onusare swikrito ebong chongjak. Hwnkhe speaker hwnkhe to sabhapatitto khaio Bidhan Sabha ni assembly o. Bo se bini porichalona no bini sabhapati no, teno o Bidhan Sabha ni je somosto jokhon alochona sabhani abo porichalito tongo. Khub guruttopurno bhumika tongo bini Bidhan Sabha ni sabha porichalona khetre bo. Ebong bo abo joggota ni sohono bo abo o samungno palon khaikha hinwi jotono gosio. Jai hok, obo belai belai no joto thani Tipra basa hisabe jotoni jati borno nirbisheshe kha khammani kok je bo hai ekjon neta, bo BJP ni wngmano, kintu bini khoti bo thwima bai abo rajyo basini bo ekta birat khoti wngkha hinwi ang chongo. Bini suko sontopto poribar je bono kwmajaknai bini family ni sodosyo ni phaisingo chwng jotono bini atma santite tongthun, chiro santite, ebong bini poribar, bini family no chwng mane condolence janao. Hwnkhe o tabuk naithai hwnkhe bini onuposthitite BJP ni sangotonik dik theke Uttor Tripura o bahai poriborton phai, abo naijaknai. Ebong tabuk next 6 maso to election ma khainai. A jagao jonosadharonni mood bai wngphai chwngno trend abo bo bujijaknai. Hwnkhe tabuk sorkaro tongmani BJP 7 bosor, thangnai 5 bosor lai, tei kaisa kwtal term se 2 bosor lai, 3 bosoro kwlaikha. Total 7 bosor lai, 8 bosor running. O obosthai jonosadharon BJP bahai khe nuk, BJP party no abo nukjaknai phainai election o. Hwnkhe bini prothom duibar jitibo bini vote ni bebdan bihi tongmaya, 2000, 1500, amtwi bebdan se bo jitio. Hwnkhe ulo BJP hamani pore khe vote bebdan barikha, margin 4000 wngkha. Eko, jehetu margin besi ya, a jagao phainai election o abo Biswabandhu hai neta wngwi se man bwle. Kintu kumuni borok rikhe bini aswk wngkha ya mano. Kaja abo Tripura rajniti bo bini mane thwi thangmani pore bini onuposthiti o ekta birat poriborton phaiphuru mano amtwi. Abono twibo chini rajyo basani bisingo uansuk laimani tongnai, chorcha khlaimani tongnai. Jai hok, tabuk to suk porbo suk prokash khainani, bono tabuk kasto khainani, aborok twi ekonoi joto dolni borokrokno, bishes kore Uttor Tripurani BJP party khainai ba kumuni party khainai netarokbo jotono sugo samil wngnai hinwi chongo. Haikhe tabuk Tripurani borok khoroksa MLA komikha BJP ni. Emne bo songkha bisi bangthaiya. Aro bising kaisa komikha. Borok kaisa Congress ni seat MLA thwiwi Boxnagar ni. Abo kaisa plus wngkha aphuru. Thangnai 23 o nirbachono borok, borokni seat ason je tongmani abo kaisa barikha. Tabuk Dharmanagar obostha bahai wngna abo naijak nukjaknai. Ramnagar to Sonu Dutta thwimani pore aro Congress no, ogo BJP no teisa manphikha bini poriborte. Tabuk Agartala ni mayor tongnai Deepak Gupta. Deepak Majumdar. Majumdar. Hwnkhe abo amtwi hai onek poriborton no bwskango chwng nuknai rajniti khetre. Hwnkhe tabuk bwskango ADC ni bo election 26 o. Hwnkhe aboni swkangbo, aboni loge bo khaimano, khainai hwnkhe. 6 mas wngna nang hai kunu kok kwrwi bwle. 6 mas ni bisingo khaina nangnai, hai je kok. Hwnkhe jai hok, je kunu jiti phaithun, North o tabuk to montri hisabe Dhalai bo montri kwrwi, Dhalai district ni Manoj Deb tongmani bono to montri hoite norjakha. Bini poriborte khe kwrwi Santa, Chakma. Santa Chakma masa tongo, bwrwi. Bono Pecharthal. Pecharthal phano abo Kailasahar wngo, Unakoti ni kwlai kha ta. Unakoti district ni ta. Hwnkhe Dholai ni kwrwi. Hwnkhe o hisabe to jephano jiti phaithung bo ekta sorkari pod, montri sabha o, mane montri do pod mannani dabidar wng mano. Yakhai to nwng North ni songothon no romna rw manglak ble. Tinku Rai to bo dhormo no phano bo bwchajak. Bo candidate. O hisab khe Unakoti district ni no. Unakoti district ni kwlai bo. Hwnkhe Unakoti ni no tabuk Pecharthal abo North o kwlai kha. North. Pecharthal North o kwlai o. Na Unakoti bo. Unakoti district kwlai o sir. Tamo hwnle North to yang khai Dholai, aboni pore North, aboni pore Unakoti ble. Unakoti district singnai. Jai hok, ekta bini thwimani pore ekta mane sunnota sristi wngkha, abo sabik. Ebong ayang phaisingo tei bolisto neta Biswabandhu Sen tongwino BJP ni songothon kaham tongmani. Hwnkhe Tinku Rai to onek bochor bo Delhi tongma se Biplab bai baksa. Biplab se bono duk phai ble. Hwnkhe bo to 2018 ni swkang bini khub ekta probab kwrwi. Kwrwi. Hwnkhe bo montri hisabe bo Kailasahar no hoite se represent khai. Kaje Dharmanagar o sangothon wngkha, a jaga borok kaham nangnai. Abo thik, haikai tabuk birodhi dolo tongnai kwchak phung thung, kuphur phung thung, borok bo o sujugo boni sangothon shokti barinani chesta khainai. Haikai chini Tiprasa bo tongo, Dharmanagar kisa misa, Halam community, Reang, Debbarma to kom, ayang phaisingo. Hwnkhe samogrik bhabe abo ekta probhab nukjaknai, abo thik. Acha. Haikhe takhurok bukhurok norok khna khna, borom gwnang Biswabandhu Sen je mwtai chamani yagulo bo Tripura hasteni bagwi bwswk jora twi important khoroksa bektitto. Bo kwthang tongphuru bo aswkno important, tabuk bo mwtai chalangmani yagulo bo aswkno aswk important wnglai tonglaikha. Bo kahai neta khoroksa tai bwchai phainani o, swnamlainani o BJP ni tabuk bubuswk bubtwi chai tongmung tongno abono chwng naithai je yango TTAADC haphangni je election ni bepar abo bo belai kheno o kwchangma jora phano gorom gorom cholilai tonglaio. Hwnkhe tabuk political party kaisa no hoite tei kaisa, kaisa no hoite tei kaisa chwng thanglaima bo nugwi tongo je join wnglaimani. Hwnkhe abono rik sawi phaidi chwng tei kisa pholok laino tinini o program no. Hwnkhe tabuksa jora to 23 minute choli tongkha, 24 minute kahai kasa kasi. Hwnkhe tabuk je sanani thangkha hwnkhe Tripura hasteo kubui kubuino ekta Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Prayas ni mul montro bai Tripura basini hamkrai phainani hwnkhe o jorao BJP political party ni je activity tai Tiprasarokni je uansukmung demand je nangma nangma rokno tripartite accord rokno sign khaijak, abo implementation khaijakya, Roman script no rwjakya, abo twi rok kwbangma somoi changwi tongo. Hwnkhe o jorao sir, jodi chwng salaina thangkha hwnkhe Tripura hasteo kisa juda kheno ma swng chinai nono, Tripura hasteo BJP no Tiprasarok tamungwi support khainai. Obo se chwng kisa nini thani silaina muchungnai tabukni bechebo sir. Please. BJP, ang to swkango bar bar saka. Se chini dophani national party khlaiwi tei mungsa lab kwrwikha. Abo chwng dirgo bosor po nini 73, 74 bosor romoi, chwng chini obhiggotani bisingtwi nukha je chini Tiprasani bagwi kunu All India party rokbo kha bai khuk bai khai kaham khainani muchungmani nukjakya. Ebong oro bishes kore jara chwng bai tongnai oro chini hao chwng minority wngthaka borok Bangladesh ni jotono phainai rok, raja amolo kisu songkhok poribar tongnai rok borokno bad rikhai 80% ni bisino borok wanjwini bisingo borok Bangladesh ni phainai. Abo borok bo swikar khaio. Abo to oitihasik sotto, abono oswikar khaimaya. Hingke oro chini rajniti dol, dal bidal dol tong phano, chwng aswk din to 1967 ni swkang kunu regional party tongmaya. 1967 hoite chwng regional party proyojon mone khai chini dophani bororok swnam laikha. Abono porborti somoy onek mane kwtal kwtal tei koyekta bumung mane paltok lai khai laikha. Tabuk IPFT thaka INPT, IPFT, tarpore NCT, Animesh ni group tongmani, tarpore Chitto ni group wngkha. Amtwi khai kwbangma chikon kotor group ni bisingtwi khai ancholik rajnitik dol rokni netritwe andolon choli phaikha. Mane onek somoyo tamo nuk chwng ancholik dol se kak phai phano borok kintu jatiyo party thangya. Borok chikon chikon dol khai. Jemon Animesh kunu somoy bo All India Party thangya. Bo dirgho bosor INPT khaimani pore, TUJS INPT khaimani pore bo ulo bini NCT hinwi bo kaisa kwtal dol tikhlaikha, aboni pore Tipra Motha phaikha. Hingkai nini haino hai Chitto bo ancholik dol khaikha, aboni pore Tipra Motha phaikha. Hingkai chwng jodi ukologno hoite nai phaikha, hingkai laithani sano hoite chini bororok joto din thang tongo, aswkno regional party bwkhago borok daogwi tongo. Karon borok sikha, obhiggotani madhyome All India Party khai chini borok kisu maya, chini bobiswtno surokha khai maya, chini ostitwni bagwi borok lorai bo khaiya, choba bo khaiya, kichu khaiya. Borong borok chini borokno teibo songkha luku khaiwi, bonchito khaiwi, chini manthai sokthai hoite bonchito khaiwi chwngno durbol khainani chesta se chwng ulta nugwi tongo. Hingkhe aboni bagwi ang sana naio, tamo kwchak party, tamo Congress party, tamo BJP party. Bumung alada alada wng phano oro chini slai kwbang khai tongnai majority phatarni borok, bono yagono khomota tongo. Hingkhe borok bai chini sarthoni lorai, direct songha. To o obosthai tiki tongnai hinkhe chwng ekmatro ancholik dolni bisingtwino choba chwng ma khainai. Ancholik dolni bisingtwi choba khaino chwng usuk jora twi ja kisu mankha, abo chini chobani bisingtwi ancholik dolni netritwni choba twi chwng mankha. Tabuk example Sixth Schedule bai khe ma, TUJS ni andolon bagwi mankha. Tabuk nwng tinta je Bidhan Sabha seat barimani, abo dabi TNV chuktini madhyome chwng mankha. Ebong da BJP to nini TUJS ni jonmo logo hoite neta tongmani. Oro poristiti ni karone bo bolongo sogwi kha. Abo bo nije thamaiya, bono tlang thangjak aphuru. Jehetu bini o Tripur Sena, tamsi tamo, Tripur Sena no bole, amtwi bo sikla bodol to ekta militant group khaimani. Aborokno porborti somoi ugropontha wngwi, ugro wngwi borok thangka lama o bolongo thalaikha. Hingkhe amtwi khai ancholik dolni netri bisingtwi khai chwng chini kok borokno bo tini je university phunukjak tongmani, school hoite college o phaikha, college hoite university sok phaikha. Hingkhe aboni pesone bo ancholik dolni obodan. 1967 hoite o TUJS o dabino tisajak. Kintu horokni issue jodio mane somadhan wngya kho, ebong Tripura rajyo ni mane ditiyo official language hisabe swikriti bo manjak. Kokborok. Haikhe ei aborok jeta moulik chini Tiprasa thangnani bagwi je somosto demand tongmani, aga abo bade o chwng o je land restoration, jeta jaga beaini babe kochok thangmani buni dokhon yago, tabukbo kwbangma pending tongo, haiphano kisu songkhok phirok mankha. Aborok jotono ancholik dolni bisingtwino chwng manwi tongo. Kintu opor dige naikha hinkhe All India Party khaiya khwnwi chwng ekta kisu kotor mane dabi dawa mankha, kaisa phunuknani kwrwi. Na Congress phunukma, na je CPM 35 bosor rajotwo khai tongkha Tripura o, Bamfront ni bumungo. Borok bo chini moulik odhikar tikhlaina bagwi na kunu choba khaikha, na borokni dabi dawani list o tong. Borokni ek somoyo jokhon borok Congress TUJS ni amolo borok khomota kutungkha. 5 bosor borok birodhi bhumika tongmani. O somoyo borok Inner Line Permit no borok dabi khoklaikha. Kintu ta proshno khainai, o dabi to tongkho tabuk. Aphuru jehetu borok power kwrwi, Tiprasa rok Inner Line Permit naio, aphuru borok boni songothon no teisa ragwi tisana bagwi Tiprasa ni bwkhano joi khaina bagwi Inner Line Permit no borok dak. Acha. Bong dabi no. Abo o kok to jotono muitu mano kok. Hwnkhe tabuk o dabi to tongo. Kwrwikha. Hwnkhe All India Party joto slai chini Tiprasa ni party hinjaknai ek somoy 99% chini borok CPM khainai. O CPM party se khaigraya, hwnkhe tabuk poriborton mani pore CPM ni 35 bosor sason, prothom 10 bosor Nripen Chakraborty chief minister tongmani, aboni pore ek nagare pasta term 25 bosor Bamfront khomota o. Aborok chini dophani borok nukha. Nugwi silai bile tabuk. Mungsa maya. Tam rijakha. Baksa phunuknai Kokborok teacher rikha. Are Kokborok dabi khaino, Kokborok demand tisawino, Kokborok teacher dosoro ma rikha na blo ulo. School khulokhai to Kokborok teacher niyok ma khaijinai. Acha, hwnkhe abo demand based je recruitment se aphuru. Are nwng Kokborok chalu khaikha, tini o TUJS ni andolon ni phole. Andolon bai. Primary jora to Kokborok ma phwrwngnai, hwnkhe ma phwrwngkhe primary jora sa phurinai. O sujug manwi no dosoro aphuru, aboni bagwi no o Kokborok teacher ma twlang. Acha. Kokborok teacher mani pesono bo TUJS ni obodan. Acha. Karon TUJS sano hinwi to Kokborok no swikriti ma rikha. Rajyo bhasha ma khaikha. Second, ditiyo rajyo bhasha Bangla ni pore. Aboni pore school o Kokborok chalu khaina thangkhe to Kokborok phwrwngnai teacher thangnai. Hai phano dukhojonok ghotona tamo. Aphuru je twlangjaknai borok twlangjaknai pore, pod sunyo khaimani wngmani pore, nwng tabuk jora je Kokborok teacher twlangjaknai recruitment khe khnakha? Khe khnakha? Obossoi khnaya. Ega twlangna uchit. Aphuru je post create wng khaijak, aboni against o tamo twlangjaya tabuk. Kokborok teacher twlangmani chwng onek bosor wngkha khnaya. Haikhe amtwi hai satok na chwng bonchito khaijakmani ghotona oro chwng nukha. Hwnkhe tabuk chwng jokhonwi teibo kotor kotor demand no sanna arambo khaikha, hwnkhe no buini dophani bwkhao kirima hapkha. Are borok tong borok ma khaikhe to chai thanai, borok tei kasui manglak, borok raksai phainai, orthonoitik dikhe shoktisali wngnai, lekha pora dikhe shoktisali wngnai, bono itihas no phurui nainai borok tamo tongmani, aphuru to chini ostitto biponno wngnai Tripura bo. Ai hini chonglai se borok tamo CPM khainai, tamo Congress khainai, tamo BJP khainai. Borok jotono ek se. Saka saka se borok bibhinno rajnoitik dol neta wnglai tong phano bono brihottor sartho khe borok thansa se. Hwnkhe abo chini buddhijibi rok bujikha tabuk. Hwnkhe o situation o chwng BJP no bo teisa da CPM select chano hinwi nailaima, o BJP bo haino hai CPM phano rina gosiya. Hwnkhe tabuk mannani khe tabuk ekmatro chobani bisingtwi simi se chwng mannani tongo. Ebong tabuk Bubagrani netritwe Tipra Motha ancholik dolni bisingtwi khai de choba choli tongo tabuk. Abono nugoi chini bororok kunu somoy aswk thansa wnglai maya kho agio. Ancholik dol khai phano Bubagrani jora je wngma hai. Karon maximum 13ta seat Bidhan Sabha manani abo oitihasik ghotona. Kuno somoy kuno ancholik dol maya kha aswk. Ka abo mankha, aboni bisingtwi chwng nukha, chini borok onek bisi agini silai tabuk ancholik dolo phaijak. Hingkhe abono bagwino borok o Tripartite chuktino banchal khainani, aboni uddesho no borok tabuk nini Tipra Mothani ei je thansa, abono swbainani, chini borokni je thansa abono swbainani, durbol khainani. Durbol khainani bagwino borok tini pahar amchai rogo haboi simi twi twi jogdan sobo khai tongo. Kintu borok tamni hino awai khai Tipra Motha gunda bahini borok sontras khaino BJP naki paharo songothon khaimaya kho. Abo kototok kubui chini dophani borok kaham khe uansuk nailai. Abo kubui da na ereng kok. Borok, borok mai wngwi se borok meeting khaimaya. Borok se kwrwi borokni. Hwnkhe sabai meeting khaina bo. Abo se main karon. Abo sontrasni bagwi ya. Nini borok se kwrwi, nini member se kwrwi nini, hwnkhe sabo, sabno tini khaina ba. Aga chief minister thangkhaile, chini borok rok, are chief minister phai hwnkhe thanglaio nainani, kuno sujog subida mano tam hinwi waisa nukya kok tong ble. Chief minister no samna sam nukya rok tong ble. Agi rogo bo chwng thanglai ble, chief minister khaisale thangna nainani, amtwi montri phai hwnkhe naina thanglaio. Amtwi agroho hoite borok phaio. Aboni bagwi borok tabuk ekmatro borsa chief minister. Chief minister thangkhe borok phaino. Hai phano se borok je joto jaga meeting khaikha, jotono phatani borok tlang tlangwi se gari bai aro borok kwbangma. Aborok chini borok nuk tong ble. Kaje tabuk chwng o thansano rom narwk di hinwi bubagra sao. O thansano rom narwgwi ADC ni power capture khaina nangnai chwng bwskangni 26 o. Hwnkhe chini thansa de tabukbo thik tongo, shoktisali agini slaibo tei phan kwrak wngkha. Abo phainai ADC election o phunuk di. Aboni pore khai tripartite chukti implement khainani daitto ani yaphang phainai. Bubagrani kok kha bo se. Aphuru norok bahai khe kasui aphuru phunuknai. ADC election pore. ADC election pore se asol khela arambo wngnai chini thansani. Bujikha na? Aka abono naharwi bubagra tabuk chaitokjak. Chini dopharok bujilaijak o obosthai BJP party jara thangnai rok sudu rang puisa ebong phainai ADC election o candidate ni bo bwsai da mano. Abono naharwi se kisu borok thango. Jara thangnai rok. Bujikha na? Sadharon borok rok thangya. Nwng bono jesa prolobon didi. Borok rang khe rang nanai. Kintu vote riphuru khe riya BJP no. Rang nakhe ringkhe nadi hin sai tongba bubagra. Tam tongba abo nini buphani rang ya ble. Sorkarni rang se chini public hoite tax ni rang se. Rang rikhe nadi. Koni khoti kwrwi. Kintu vote riphuru thik ma tongnai. Sir, o jaga kaisa swngmung belai kheno kotor khaino ma kajakma kahima tongkha je election jora phaikha hwnkhe kebono tamoni chamung nungmung rang puisa je abo rwlaimani, nalaimani, abo kaisa tamo Tripura hasteni politics o, abo to khub somboto sudu Tripura ni bagwi to wngliya na khaima tongo, abo sara Bharat no abo kahai tobung tong tong hwnkhe choli khna a kok. Hwnkhe tabuk kok wngkha ek ekta political party, bongni political party no chalogwi thangna khe rang puisa to nango. O jagao ang khoroksa takhuk bai kok salai thani bo saka je Tripura hasteo Tiprasarokni political activity no chalok thangnani bagwi jeswk jora je expenditure ni question tongo, abo chalogwi thangmayani bagwino borok national political party bai hat ma mililaio, yak ma mililaio. Hwnkhe tobung jodi o kokno kubui wng tongkha hwnkhe o jorao je regional political party tongnairok, jemon Tipra Motha bo to regional political party, IPFT regional political party, tai teibo si tei koyekta tong tongo, Tripura hasteo regional political party. Hwnkhe borok bo o Bongni political activity no chalogwi thangna bagwi no rang puisa ni bepar separ phai painai. Hwnkhe o jagao political party no chalokna bagwi je national political party bai miliwi rang manwi boni political party no chalogwi thangnani abo da jotoni se kotor. Naki Tiprasa dophani bagwi je ekta kisu o jaga uansuknani dorkar wngkha hinwi je salaimani obo da kotor. Obono twi sir ni bekha bahai? Rang bai borok buphano joi khaimaya. Rang. Election swkango rang kisa misa saroi. Abo bai chini borok je thangya. Je kok do borok rok abo kok sao. Chwng rangni bagwi se party chalno rangni bagwi se kungni dol bai ma milu hinai rok. Right. Boni bisingo dophano hamjakmani swlai phano borok podno hamjakmani toro, khomotano hamjakmani toro hinwi chwng. Chwng saimano andolon khaitini rang to kisa misa nangnai no. Obossoi. Abo chini community contribution hoite phaio, ang tini susana nai. Se 1967, 67, 70, 80, 90, o somoi rogo je choba khaikha, TUGS ni netritwe. O somoi chini kormochari songkha busuk tong. Borok contribute khaio, somajni borok chungnai contribute khaio. Aphu 18 bosor romo je nisartho bhabe dophano bachina je andolon khaijak phuru, chini borok rang puisa dik theke onek uklojak tamung silai. Aphuru bahai, aphuru, othocho aphuru hai kotor kotor je andolon songram khlaijakha, amtwi songram tabukbo khaijakha. Haikhe aphuru rang da tongba, chini borok yago. Haikhe andolon khaina bagwi rang to nango kisa misa. Obossoi. Kintu haiphano nijerno kosto khe phailai bwle, chini borok rok nijeni pocket ni rang khorok khe phailai tongna bwle tabuk dophano hamjago. O jorao, o Meghalaya, Mizoram jekhane borok nirapod, normal situation, aro rajniti, bibhinno dol khailaimani amtwi situation chini. Chini oro khai chini ostitwoni songkot se kotor. Chwng tabuk amtwi situation o tongkhai chini borok kwmai thanai. Amtwi situation o chwng tabuk rang pod no kotor khe nuknai ja. Ontoto ADC no emon bhabe kwrak khai chwng ma khlainai, jate aro tongwi no chwng thangwi thang mano. Aboni phaini naharwi no tabuk o choba wng tongna ble. Statehood to tongo no chini demand. Haiphano statehood nwng te 50 bosor san tongo mai phung man ble. Kamo se kang bai khe chwng bachinai. Amo haino nini ADC no tebo kwrak khai ari khawoi, direct fund, rang, bo jomi, bo chini jagani odhikar, aborok tikhlai gana khu. Age chwng ADC tongwi no chwng toroi logoi 5000, mane 5000 koti rang bisi brum brum budget khaijak hinkhe, direct fund tongkha hinkhe, land ni rights bo tongkha hinkhe, law and order bo chini yago tongkha hinkhe, bichar bebosta bo chini yago tongkha hinkhe, tamo khoti? Abo to chwng mai wng tongkha bwle tabuk. Abo manna bagwi no tabuk tripartite chukti. Abo mankha hinkhe chini borok onek sa kaitanai. Chwng ADC ari no bo tebo kwrak khe khainai. Ka ain phai naharwi se tabuk o choba choli tongo. Ga o situation o chwng tabuk khasi hai khe, butua hai khe, o national party, national party phaijwng thanai khe, 73 bosor omoi thungjakha chini dopha, All India Party rok bai. Tarpore bo khasiya hinkhe abo to o dopha tikiya, bo ses wngsinai. O dopha tiki maya, survival of the fittest mani. Choba khaino bachi tongna nangnai o ha saka o. Kaje abo choba khaina thangkhe thanjakna nangnai. Hingkhe tabuk, chini tabuk aswk kha thwinani kwrwi kho. Chwng ADC bising tongwino, sudu chwng manai ADC bisingo jagani khomota chini ya kore abono phatani borok abo. Chini yago phaikhe jaga, jagani khomota hingkhe phatani borok tham maliya te. Bo jaga se mai hingkhe habwi tam khanai ba. Thik, thik. Hingkhe to nirapotta phai bwle chini. Hingkhe abono da capillary man hinwi se BJP khai phatani bororok, buini dophani bororok, borok chajai wngwi kasuk tongo. Aro bahai khe chini bororok logiri tong. Kaisa BJP umbu situation chini borok Tipra Motha hai shoktisali ancholik party ni bisingtwi choba choli tong tini. A jaga BJP thanani kuno proshno je kaiya. Jara thanai rok mano kebeng nai rok. Dopha banchinai chobao. Amtwi chwng ma tonglainai. Khe soja kok, regional political party khainani, bongni demand no demand khainani, abo demand place khainani, abo kunu national political party ni kunu dorkar se kwrwi. Tumung bwkha bai sani no tongkha hwnkhe, abo nono nini somaj no chubanai a kok no bwle sa. Ai chini borok khna di. Sudu All India Party rok election jora simi no jitinani bagwi chwngno samung nangjago. Vote ni rajniti. Chwng khai hwnkhe chwng khai borok bo thumjakma phaikha. Je waisa khomota thakai no nwng siniliya. Nini vote bai se khomota phaio. 35 bosor wngwi CPM rajotwo twlangmani Tiprasa ni vote bai. Tabuk BJP thangnai, BJP 18 change wngmani IPFT ni bagwi. Tiprasa vote bai. Thangnai teso jitima bo Tiprasa vote bai no. Tokhono borok oswikar khai tongo. Okritoggo. Karon power thang paikhe nono teso sungliya. Nwng enforce maliya. Prosason borok direct nwng thani thangkhe MLA hisabe nwng dam se rijakya. SDM ro thangma se nwng dam rijakya Tiprasa MLA. Bono khe bele mondol committee ni president thangma se thoto kwlwi tongo. Hai khe bosu bes ko naigra na susa o. Tiprasa rok rang chakhai che chakhai no naichomwi chari khai tinai. Borok khe kuti kuti chai tong phano salaiya. Borok khe baglai chalai tongo. Tripura rajyo corruption khai kuti kuti rang aji tongnai sabo. Chini borok da na bong borok. BJP khe neta rok koi puisa rang khai ma mikha. Neta rok. Kintu borok le kuti kuti khai tongmai kha. O mondol tongwi se. Khai tongma kha Tiprasa rok. Aro no tokor naigra di. Ar jesa phano khaitu bongni tulonai to wngya no wngya, abo jesa phano, oh. Are, vote wngkha kaitor nini bo dam, ani bo dam le vote o. Vote rilai thani power to phini ano obodan tongo khe, bahai khe power ni khomota kaham book khai maya tongnai. Right. Abo bo injustice, amtwi khe injustice khai tongo nukya da, All India Party o. Tini borok dam rijak tongo ta vote bai, vote bagwi. Tini Bipin Debbarma khana no kam nang yang tuna, khana la, sorry, hwnwi bono. Non tabuk theka nang tongo, Bikash Debbarma hai borok no, o ADC election o chini thansa ni swbai tini, chini borok bai borok no thepari o swbai nani, abo kousol borok. Amono budi mano chini borok joto tamo. Borom gwnang Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma ni against o borom gwnang Professor Doctor Manik Saha je kok samani. Bini a kok no support khaya hinwi, Tribal Welfare Minister ni kok no ta. Abo politically bukti khe nasikjaknai kok kwlai nini mote sa. Aboni pore no Bikash o te logi twi liya bwle. Baijalo thang phuru Bikash o tong. Abo, aboni effect dagwi man sa. Aboni bagwi chwng khna hin chongo. Aga tabuk se bo o sogo moncho tongphuru bo tamo abo saya. Tamo bo niji bwskango saima kha bwle ai. Tamo saya ang dukho prokash khlai ang bagwi saima kha bwle. Aga tabo twi aswk somalochona khna tam saya. Ulo kendro neta rok ba domok rijak hinkhe sakha na ta. Kendro kha abo report sogwi diba. Bo bo nuhun jakha no khna bwle. Bikash Debbarma nuhun kha khna bwle Delhi. Bo abono koyekdin pore ma thaka bwle Delhi. Ahin khobor ma bwle. Buji khna? Montri nwng sambai man Tiprasa ni bagwi se nwng montri tini man bwle tribal o montri ngo. Hake borok Tripura se khuknani tokhai. Thik. Abo to. Nwng hai butuwa rajniti, rajniti khainai rok tong. Overall uansugwi naikhai nini nojoro tabuk to yakni gana ono duniya hwnmani kahai. Tipra Mothani tei BJP ni support ni kokno uansuk naikha hwnkhe, specially Tiprasa belt o tamo nuksa? Shantipurno bhabe nirbachon wngkha hwnkhe Tipra Mothano kebo kasui maya. Tabuk borokni plan tamo tong chwng sai maya, sontras khainai. Ang khai chong tongo borok se aboni sombhabona bisi. Karon borok chengnai saiman tongo. Mungsa sontras phunukgo, ei umti poristiti election khaimiya. Amtwkhe banchal khainani da sorojontro choli tong. Abo se chwng manani kaham khai. Borok jitiya borok saiman thaka. Tipra Motha bo tripartite chukti ni bagwi phai bwle nini khomota o. Thik. Tripartite reject khai tongnani kono proshno kaiya. Kaiya. O jaga tai kubun regional party ni bwkhago nini message tamo tongnai sir? Paithak. Ari joto regional party neta rok phaidi Tipra Motha o. Even ang BJP ni o Bipin Debbarma songno bo sai tono phaidi. Boja phaidi Tipra Motha nungoi. Tipra Motha ni bisingtwi khe dophani choba o samil wngdi. Ha, chwng murpa o tikhlaima hai to chini borok no state ni rajniti to tongnai no. ADC ni bisingo chwng chini borok rajniti khlai tongma bwle chwng bai chwng. Sabo kaham khai, khaikuk. Sabo kaham khai prosason chalok. Abono nelai buri lai ta aphuru. Tabo to chini thani o je manthai. ADC no tabo kwrak khai tisanani dabi rok dorkar. Abo mangra no sikha. Aphuru chwng ADC bisingtwi nugo koti koti rangni malik wngmano. Bujikha? Tabuk chwng tam manya, rajyo prosason chini yago, chini prosason chini yago ya. Koita contract khamakha chini borok. Koita jaga nwng rang aji chai man tong. Nini borok khaichula ganja bebsa. Ses khai romwi ekhono jelo dai khe jaga no. Nini borok wngkha khaina, Phensedyl ni bebsa khaina. He? Romwi chejak jelo sok twijak borok kha khaijak. Aswk drugs rok tublai tongnai sabo. Hazar hazar jubok rokno drugs are bwthai tongnai sabo. O Tripura ni borok nung ble, borok no siniya da police. O chikon mikon no romwi ta khanani, je phatani tumnai bono se romdi, borok no, karbari no. O drug bo police chao rang, o bebsa khainai bo chao, neta rok chao, amtwi khe abo rang chalai tongkha ta. Bibhinno bhabe borok rang chalai tolai ta, building kotor kotor tanglai. Abo nugwi tong bwle chwng. Okay, belai kheno hambai sir.